Jehová, ore Ru, ore Jára, ore amígo tete Jehová. Ko ka'arúpe Jehová roñemboja ne rendápe ko ñembo'e rupive ikatu hag̃uáicha roagradecénte Jehová porque reprepara haguére ore ko'ãichagua reunión ha roñeha'ãmbaite Jehová roju rohendúvo ne consejo Jehová. Avei heta mba'e porã hína nde reprepara ore este día. Ikatu hag̃uáicha hína rojerovia mbareteve nderehe Jehová ha péicha rosegi rojapo ne rembipota Jehová. Avei ore hermano oĩ orekóva hína parte este día, ore hermana avei. Ikatúramo avei Jehová eayudami chupekuéra ikatu hag̃uáicha opresenta porã hikuái umi ipartekuéra ikatu hag̃uáicha ore rograva ore korasõpe avei Jehová ha avei upéicha hína oimérõ tekotevẽhápe hína romehora hag̃ua Jehová tánto pe ore komentario rupive, avei predikasiónpe Jehová hína. Oreayudamíkena Jehová ikatu hag̃uáicha ko'ã mba'épe rojapo porã Jehová. Avei ikatu oĩ ore ermáno noĩri orendive por situasión ijetu'úva, oimérõ hasýva Jehová. Ikatu ra'e ayudami chupe kuéra ikatu hag̃uáicha ótro rreuniónpe ja oñondivepa ja romomba'eguasu jeýma nde réra Jehová. Roheja nde pópe ko rreunión ha romog̃uahẽ nde ko ñembo'e nde Ra'y Jesucristo rérape, ro'e nde. Amén, Jehová. Muchas gracias, hermano de oración porãitére. Mba'épa jahecháta ko aty ko este diaguápe? Ndépa reñeñandúma heta vése ha'ete ku pe provléma ndaikatúi nome'ẽi ndéve py'aguapy, o ha'etévaicha peteĩ torméntape reĩháicha. Katuete jahasáma situasión ijetu'úva. Péro mba'éichapa Jehová ikatu ndéve ndeipytyvõ rehasa jave peteĩ situasión ijetu'úva? Jahecháta péva peteĩ diskúrso rupive. Avei jahecháta mba'éichapa ikatu ñande jajapo pe predikasión púvlika. Añetehápe ha'ete ku ijetu'uléntava péro jahecháta mba'eichaitépa ifásil. Jahecháta la ehémplo ojapóva ñane ermanakuéra. Avei jahecháta pe última párte jaiko kristiáno teéicha, pe primer informe del áño 2026 del Cuerpo Gobernante. Así que jaguerekóta hetaiterei mba'e iporãva ñahesa'ỹijo hag̃ua. Ñamoñepyrũ hag̃ua ko aty, ainvita ñane ermáno Darío Bareiro-pe omoñepyrũ hag̃ua ñandéve pe párte upe tiémpope ha'e oguerúta py'aguapy ha salvasión. Ko'ág̃a si che trankíloma. Ja ohasáma la ijetu'uve'akue. Sapy'ánte ñaime péicha ajépa. A veces ñame'ẽtati discurso, jarekótati parte reunionhápe ha jajepy'apy lénto, jetu'u lénto, pero opa la ñande discurso ha ko'ág̃a si ja tranquilovéma oĩ. Sapy'ánte oiko ñanderehe péva, ñañetranquilisa opa rire upéva umíva umi mba'e. Pero oĩ situación, oĩ ocasión en el que ndaikatúi ñande tranquilo. Jahasáta peteĩ situación ha jajepy'apyeterei. Mba'ére oiko ñanderehe upéva? Bueno, porque estamos viviendo en el mundo de Satanás. Satanás ha imundo ome'ẽ hetaiterei mba'e omoĩ ñande rapépe ha heta veces umíva ñandembopy'apy. Ñande jajepy'apy ndaikatúi ndaikatúi ñasẽ umíva umi mba'égui. Por ejemplo, sapy'ánte jareko problema familiar, hasy ñande familia, japyta sin trabajo, ha umíva ndaikatúi ñande ñasoluciona a veces. Sapy'ánte jahasa día ha día en el hospital por culpa de la enfermedad de un familiar. Umíva ndaikatúi ja'e ko'ág̃a che tranquiloma, porque día a día ijetu'uve a veces la mba'asy o si no jagueru vove la ñande familia, ñande familiar ñande rógape, upépe si ja'e ko'ág̃a si aime porãvéma ajépa. Pero heta veces ipuku umíva umi situación. Ha sapy'ánte ñande jajapo algo naiporãmbáiva. Mba'épa upéva? Jadesidi vai. A veces por querer hacer algo bien o apurado, jajapo, jadesidi vai, tomamos una mala decisión que después nos lamentamos. Upéi ohasapa la situación ñande jareko va'ekue ha ja'e mba'éreiko péva la ajapo ra'e, mba'éreiko ha'e péva ra'e. Ajépa heta veces oiko ñanderehe upéva. Péro upéva casi normal, enterovetévape ikatu ojehu. Péro Jehová imba'eporãgui ome'ẽ ñandéve algúna ajúda, algúna instruksión, ome'ẽ ñande ajúda práktika ikatu hag̃uáicha ndaja'éi pono oiko ñanderehe upéva, síno ikatu hag̃uáicha ñande jadesidi porã upéva pe moméntope. En el momento en que vamos a tomar esa decisión ikatu hag̃uáicha ñande jadesidi porã. Mba'épa pe ajúda? Jahechamína mba'épa he'i ñande la Biblia. Isaías 33, versículo 6. Jaleéta un pedazo upéva, péva pe versículo. Pépe he'i, Upe ha upe tiémpope ha'e oguerúta py'aguapy ha salvasión. Ha'e ome'ẽta arandu ha enseñánsa iporãva. Jehová he'i ome'ẽta ñandéve py'aguapy ha salvasión. Péro sapy'ánte ndaikatúi jareko py'aguapy. Ndaikatúi ñaime tranquilo por la situación que estamos viviendo. Péro iñinteresante, por ejemplo, español-pe he'i, Él es la estabilidad de tus tiempos. Oñe'ẽ estabilidad-re. Ñamañávo pe imágenes jahecháta ti barco. Mba'e oreko pe barco? En lenguaje más sencillo, tiene como dos aletas al costado. Ma'erãpa upéva ovale upéva pe aleta orekóva? Bueno, para estabilizar el barco. Ko'ã ko'ã barco a veces oviaja mombyry, los famosos cruceros que viajan larga distancia en el océano, por el mar, ha heta ipasajero. Pero a veces oiko la tormenta okápe ha umi pasajerokuéra ni noñandúi. Mba'ére? Porque oreko pe estabilizador. Ivai la situación pe ýpe pero ha'ekuéra ni noñeme'ẽi en cuenta. A no ser que osẽ okápe hikuái, noñeme'ẽi en cuenta porque oreko ko'ã ayuda ikatu oipytyvõ chupe oñemantene hag̃ua estable. Jehová he'i ikatu oiko ñande g̃uarã como un estabilizador. Ikatúta ha'e ñandeestabilisa. Ha mba'e ñande ikatúta ñakonsegi estando estable? Tomar una buena decisión en una situación que nos pueda complicar. Heta veces jajapo-arã algo sí o sí, jadesidi-arã algo sí o sí, pero Jehová ikatu ñaneipytyvõ ñande jadesidi porã hag̃ua. Ikatu nañanemonguerái, no saca los problemas que tenemos, pero estamos estable. Jehová ikatúta ñaneipytyvõ upevarã. Mba'éichapa ha'e ikatu ojapo upéva? Ojapoháicha pe hermana. Jehová nome'ẽi ñande, ndojapói ñande rehe ti milagro muchas veces, no, no, nomongañýi ñandehegui umi problema ñande jahasáva, pero ome'ẽ ñande heta ayuda ikatúva ñande jaipuru. Hetaiterei mba'e Jehová organización ome'ẽ ñande ikatu hag̃uáicha ñande jaipuru umíva, ha umíva ikatúta ñaneipytyvõ jajestabiliza hag̃ua ko mundo vaípe. Hasta llegar a nuestro rumbo. Pe barco ndopytái, ha'e oho og̃uahẽ meve ohotahápe, ha'e oipuru péva pe estabilizador, a pesar del mal tiempo, del mal clima, ha'e oipuru péva pe estabilizador ha oho. Ha ñande ñaime en la misma situación. Ñande jaha pe mundo pyahu otro lado, jahasa heta situación ijetu'úva. Jehová ikatu ñaneipytyvõ he'iháicha pe texto, pe segunda parte ome'ẽ ñande arandu ikatu hag̃uáicha ñande jadesidi porã. Heta situación jahasáta, Jehová ñaneipytyvõ. Ome'ẽ ñande la organización, mediante la organización ome'ẽ ñande ko'ã reunión ikatu hag̃uáicha ñande jaju ñaaprende chugui, jahecha mba'éichapa ikatu ñaafronta alguna situación jahasáva. Jareko pe página de internet JW ikatuhápe jatopa hetaiterei información, inclusive información acerca de los tratamientos que podemos seguir, ayudas de cómo nosotros podemos enfrentar una situación económica. Hetaiterei mba'e ikatu jatopa mediante la organización de Jehová. Ha péva pe estabilizador ome'ẽva ñandéve Jehová ikatu hag̃uáicha jaha ha ñag̃uahẽ porã pe ñande rapére en el rumbo en que estamos yendo, al destino en el que estamos yendo. Jehová quiere, no nos saca completamente los problemas, pero sí quiere que estemos bien estables en sentido espiritual. Ha upevarã ha'e ñandeipytyvõ. Pero iñinteresante avei, Isaíaspe oñe'ẽ acerca de otra profecía ikatu ja'e oñekumplímaha ko'ág̃a. Jahechamína upéva, Isaías capítulo 33, versículo 24. Pépe he'i, Ha ni peteĩ oikóva ko yvy ape ári ne'imo'ãvéima che rasy hína. Umi hénte oikóvape ko yvýpe oñeperdonátama umi mba'e vai ojapo va'ekue. Sera ke oñekumplíma kóva ko profesía ko'ág̃a? Sí y no. Mba'ére ikatukuaa ja'e ke sí? Bueno, la organización de Jehová, Jehová mismo, mediante su organización ñandeprotehe hetaiterei mba'égui. Por ejemplo, enfermedad de transmisión sexual, problemas de salud causados por el tabaco, por el consumo del alcohol, el abuso del alcohol. Ikatu ja'e kóva ko profecía oñekumpliha en los siervos de Jehová hoy día. Mba'ére? Porque jajei umi umi mba'égui. Tenemos la oportunidad de salirnos de ellos, de no caer en esos problemas. Entonces Jehová ñaneipytyvõ ko'ág̃a ikatu hag̃uáicha pono ñanderasy de ese lado. Pero avei orekóta ti cumplimiento mayor. Ha upéva, upe, upéva ha'e la ñande, ñande ñag̃uahẽseháme, ajépa? Queremos llegar al nuevo mundo. Entonces, dentro de muy poco tiempo, Jehová ohundipaitéta mba'asy, umi mba'e ñande reko vaíva, umi mba'e ñandepy'apýva, entéro umi mba'e ñande ko'ág̃a jahasáva. Ja'éma haguéicha, ha'e ome'ẽ ñande la posibilida ñañemantene hag̃ua estable en este mundo, estable espiritualmente, ikatu hag̃uáicha jaha ha ñag̃uahẽ pe mundo pyahúpe. Upévare ñañeha'ãkena siempre jaipuru umi mba'e Jehová ome'ẽva ñandéve. Lo que está a nuestra disposición, las ayudas que nos da el esclavo, ikatu hag̃uáicha ñande jasegi adelante. Jajapóramo upéicha, ñag̃uahẽta, og̃uahẽta ñandéve g̃uarã pe momento ja'etahápe oguerúma ha'e pe py'aguapy ha salvación. Muchas gracias Darío, myesakã porã haguére avei ñandéve ko parte. Mba'éichapa Jehová ikatu ome'ẽ ñandéve py'aguapy ha avei mba'éichapa ñande o mba'épa jajapo va'erã. Ko'ág̃a jahasáta pe siguiente parte, ñainvita ñane hermano Axel Benítez-pe, ha'e omyesakãta ñandéve pe óro ku'i oĩva la Biblia. Entonces ñañepyrũ hag̃ua, aikotevẽta peteĩ lector o lectora ikatu hag̃uáicha chepytyvõ ko texto oĩva citado ko'ápe, jajapo hag̃ua la porandu. Hermana Gloria. Oĩta avei peteĩ tape hérava Tape Sagrádo, umi iky'áva ndaikatumo'ãi oho upérupi. Upe tape oĩ oguata hag̃ua umi ojapóva iporãva añónte, umi oñembotavýva ndohomo'ãi upérupi. Muchas gracias iporãiterei nde lectura. Aguyjémante. Entonces la porandu he'i péicha. Mba'épa orrepresenta ko'ág̃a rupi pe tape sagrado? Mba'épa orrepresenta? Sí, ko'ápe la hermana. Ha ko tape, ko tape sagrado orrepresenta hína pe manera o forma de adorar a Jehová, ha'e oipotaháicha, de forma limpia o santo. Ha ojapóma seis áño rupi ko tape ojeavri hague, ha hetaiterei kuimba'e, kuña ha mitã osẽ pe religión falsa-gui ha oñepyrũ oguata pe tape sagrado. Exactamente, aguyjémante. Ko'ápe frente, hermano. Avei Jehová opermiti ñandéve ke jahupyty hag̃ua pe py'aguapy. Avei siémpre jasegi hag̃ua pe tape ha'e ome'ẽ ñande, ha'e hína pe adorasión verdadéra. Exactamente, peichaite. Hesakuaitépe. Entonces jajapóta pe ótro porandu, ha ko'ápe si jarekóta heta oportunidad. Pe segundo porandu he'i péicha, Mba'eichagua orokuéipa retopa ko semánape? Ko'ápe enfrente hermana Jazmín. Isaías 35, 5 Che gusta pórke ápe Ñandejára ome'ẽ peteĩ esperánsa iporãitereíva enterove persónape g̃uarã, de ke opataha umi mba'asy. Péro aleévo avei peteĩ informasión oĩva ko'ápe, aaprende avei ke ojerreferiha en sentído espirituál opataha avei pe mba'asy. Ha upéva ikatúta hína ajapo ko'ág̃ama voi pe predikasión rupive. Ha péicha ikatúta la hénte hína oikuaa Jehovápe ha umi esperánsa ikatúta avei péicha oikuaa ha okuera espirituálmente. Exactamente, gracias mante comentario-re. Che disculpante la ndaikuaa la pende réra, entonces amoite fondo-pe Gustavo comentase. Pe Isaías capítulo 33, pe versículo 20-pe, ohechauka mba'éichapa, 21 ha 22-pe, ohechauka mba'éichapa Jehová ñandesalváta. Pe 22-pe ohechauka porã ñandéve ke ha'e hína pe ome'ẽ ñande iléi ha ha'e la ñande juez he'i. Entonces chemokyre'ỹkuaa siempre asegi hag̃ua la Jehová léi oĩva la Bíbliape. Ha entonces he'iháicha ko párrafo ha'e la ñandesalvátava hína. Entonces arekóramo en cuenta la iléi umíva, aikotaha oipotaháicha apensáta ha'e opensaháicha ha entonces ajesalváta avei. Eso, gracias mante. Porãiterei la ne comentario. Amoite al lado de la hermana Gloria. Siempre che gustaiterei umi esperanza atopáva la Bíbliape, y entre eso está el texto de Isaías 33, 24. Ko texto chemokyre'ỹ asegi hag̃ua aaguanta ahasa jave umi problema ijetu'úva. Ko'ág̃a rupi heta vése jasufri ñanderasy rupi, avei omanóramo ñandehegui peteĩ persóna jahayhúva, térã hetave mba'ére, péro umi esperánsa ñanepytyvõ jasovrejeva hag̃ua umi situasión ijetu'úva. Gracias mante, iporãiterei avei ne comentario. Ko'ápe hermana Maiko. Chegustaiterei capítulo 35, 10-pe he'i ke umi hénte Jehová osalva va'ekue ovy'áta opa ára g̃uarã. Upépe ojevy'a ha ojefesteháta ha ndaiporimo'ãi hasẽva ni osuspiráva. Ko profesía oñekumplíta perféktamente amo gotyove. Péro ko'ág̃ama voi oñekumplíma hína, pórke ñane situasión ijetu'úramo jepe igustoitereíta jahárõ rreunionhápe ha jahasa tiémpo ñane ermáno ha ermanakuérandi ohayhúva Jehovápe. Ha upéva javy'a, ñaĩ trankílo. Upévare añeha'ãse akontrivui peteĩ mba'e michĩmi jepe ikatu hag̃uáicha káda uno oñeñandu kómodo, trankílo kongregasiónpype. Muchas gracias, iporãiterei. Aguyjémante. Sí, pues la hermana. Isaías 33, 10-pe che gustaiterei pórke Jehová he'i voi, Ko'ág̃a, ko'ág̃a che apu'ãta, ahechaukáta che tuichaha ha che poderosoha, he'i. Entonces jaleévo ko'ã versículo ñaneanimaiterei pórke ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñakonfia Jehováre, pórke ha'e nopermitimo'ãi hína ñande jahasa jahasa asy heta mba'e. Ha ko'ág̃a rupi jepe jasufríramo, jahechauka va'erã Jehovápe ñanembareteha jajeroviaha hese, pórke ha'e ñanepytyvõta hína en el tiempo más difícil. Eso, gracias mante. Oĩ porãiterei. Ko'ápe, hermano Iván Frente. Porãiterei pe esperanza jarekóva hína pe 35, 5, 6-pe he'i que upe tiempo-pe ciego, umi ciego-pe ohecha, ohesape'áta umi nohendúiva ijapysa ojavýta he'i. Avei ndaikatúi aguata porã odiparáta umi guasúicha he'i. Quiere decir que ko'ã esperanza iporãiterei la ñakompartía ñane territorio porque ñasẽháme jatopa heta la ñande rapicha la ndohecháiva, nohendúiva ha ndoguatáiva allá. Qué esperanza neporã ñakompartita hendivekuéra la jahechakárõ chupe. Ajépa, iporãiterei upe orokoi avei. Gracias mante compartir haguére. Hermano José. Pe Isaías 33, 21 chemopensa pe he'i Jehová umi israelita que Ñandejára ijojaha'ỹva ha'éta peteĩ lugar térã ha'e pendeprotegéta. Oñe'ẽ umi Babilonia osẽta ku jey Jerusalénpe aja. Jehová ha'éta peteĩ protección chupekuéra g̃uarã. Ko ñane tiémpope ahí ajépa jaikuaa porã que Jehová iñorganización rupive ñande ñame'ẽ chupe adoración ipotĩva. Es un lugar de refugio ñandéve g̃uarã. Péro ñaime Satanás múndo poguýpe. Ha péva chemopensa a vése peteĩ descuido-pe oñemoĩ en cuenta ikatu hína ñasẽ ko lugar de protección. Ha Jehová he'i ñande jaseguíamo iprotección-pe ha'e okuida porãta ñanderehe. Inclusive jache tape porãre inclusive ikatu okompara. Péro upéva chemopensa akuida hag̃ua kóva ko che relación Jehovándi, porque añeme'ỹre en cuenta ikatu hína adesvia pe Jehová protección. Ajépa, upeichaite. Gracias mante avei ne comentario-re. Oĩ heta po. Igusto péicha. Kóvape ñame'ẽta hermana. Isaías 20, 33, 22-pe he'i Jehová hína ha'e pe juez. Entonces ha'e oacepta la responsabilidad ñandeprotege hag̃ua como siervos leales de él. Ha'e hína la iposición como soberano supremo, ha'e mismo con gusto ha'e ome'ẽ ñandéve. pe protección. Entonces, si es que nosotros realmente hacemos que, o la autoridad que él tiene, si respetamos, porque Jehová ama la justicia y su gobierno en mano de Jesús no es opresivo, sino más bien todos sus adoradores que somos nosotros vamos a beneficiarnos. Entonces, si nos sometemos a su autoridad, Él nunca no nos va a abandonar. Ajépa, upeichaite. Aguyjémante. Ko'ápe hermano Junior. Ha Isaías 34, 2-pe, jahecha pe razón ome'ẽva Jehová mba'érepa la ome'ẽ umi advertencia. Ha'etévaicha ñande la ipohyietei umi advertencia ome'ẽva. Rohecháramo ko texto, ohechuka ñande mba'érepa la ome'ẽ. Ha'e he'i ke orrenegaiterei ha ipochyeterei umi mba'e ojapóvare umi nasión. Ha jaikuaáke upéva ciertoha porque ñande voi jahecha mba'éichapa umi mba'e vai ojapóva. Ha ikatu ja'e orekoha la razón ha umi pe culpa de sangre ha'ekuéra orekóva ha okompartía umi nasión. Ko culpa hoy en día oreka umi la cristiandad ojapo umi mba'e vai, ajépa. Entonces ochuka ñande que Jehová ojuzga jave algo, ha'e ojuzga, ojuzga, ojuzga porã ha otoma la pe mejor decisión. Oikoite, aguyjémante. Hermana Monse. Che gusta ningo Isaías 33, 22. Chembo'e Jehová oguerekoha opa autoridad hína, ha'e ñande juez, legislador ha ñande rey. Ha jahecha ningo que Jerusalén ndoguerekóikuri ríos grandes que ni canales que sirviesen de defensa contra los ataques. Pero Jehová opromete que oikotaha como ríos poderosos ojokóva umi enemigo-kuérape. Ha kóva chemomandu'a jepe ndaguerekói hína defensa ojehecháva térã añandu chekangy ante los problemas. Arrekonoceramo Jehovápe che rréiramo ha asegi umi norma, ikatu akonfia hese, ha'e katuete oñangarekotaha cherehe ha cheprotegetaha. Oikoite, gracias mante. Último comentario entonces ñame'ẽta hermana Andrea. Isaías 35, 3 a 4 ñanembo'e que Jehová ojepy'apy umi idébil o oñedesanimáva ha oipota avei ñande jajepy'apy hesekuéra. Oikoite. Entonces, gracias mante enterovépe, pejeprepara porãiterei haguére. Ha umi name'ẽivape avei agradeceiterei pe pejapo haguére la esfuerzo-pe upévo pendepo. Gracias, mami. Gracias, gracias avei Axel, japo porã haguére kóa ko parte. Avei che hermano pekomparti haguére orendive entero umi oroku'i petopava'ekue. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte-pe ha'éva hína lectura bíblica ha pevarã añeinvita ñande hermano Crispín Talavera-pe. Ha'e oleéta hína ñandéve Isaías capítulo 35, versículo 1 al 10. Pe ñu ha pe yvy isékova ovy'áta, pe desiérto ovy'aitereíta, henyhẽta yvoty porã porãgui. Upe lugár katuete ipotypáta, ovy'áta ha osapukáita vy'águi. Pe lugár iporãta pe Líbano iporãháicha, omimbíta pe Carmelo ha Sarón omimbiháicha. Jehová ningo ndaijojahái ha upe tiémpope umi hénte ohecháta ha'e ipoderosoha. Pemombaretéke umi ikangývape ha umi irrodílla ryryipávape. Peje umi ojepy'apývape, Penekyre'ỹkena, ani pekyhyje. Pende Jára oúta oñevenga hag̃ua pene enemigokuérare, Ñandejára ndive ojecháta hikuái hembiapokuére. Ha'e oúta pendesalva hag̃ua. Upe tiémpope umi siégope ojehesape'áta, umi nohendúiva apysa ojeavríta. Upe tiémpope umi ndaikatúiva oguata, oguata porã, odiparáta umi guasúicha. Umi iñe'ẽngúva osapukáita vy'águi. Pe desiértope osẽta yvu ha y osyrýta pe ñu perõre. Pe lugár hakueterei haguépe oĩta peteĩ lagúna. Pe yvy porãgui oikóta peteĩ ykua Umi lugár oiko hague rupi umi jagua salváhe oĩta pásto vérde asýva, takuára ha ótra plánta osẽva ýpe. Oĩta avei peteĩ tape hérava tape sagrádo, umi ika umi ika umi iky'áva ndaikatumo'ãi oho upérupi. Upe tape oĩ oĩ oguata hag̃ua umi ojapóva iporãva añoite. Umi oñembotavýva ndohomo'ãi upe tapérupi. Ndaiporimo'ãi umi león ni peteĩ animál salváhe, ndohasamo'ãi upégui ko'ãichagua animál, ndaiporimo'ãi upe lugárpe. Umi hénte orrekastáva añoiténte ohóta upe tapére. Umi hénte Jehová osalva va'ekue ou jeýta ha vy'ápe oikéta Siónpe. Ha'ekuéra ovy'áta opa ára g̃uarã. Upépe ojevy'a ha ojefesteháta ha ndaiporimo'ãi hasẽva ni osuspiráva. Oikoite nde lectura, Crispín. Avy'aiterei rohechávo mba'eichaitépa relee porã Ñandejára ñe'ẽ Jehová. Mba'eichaitépa ha'e ovy'a nendive la remyesakã porã hag̃ua pe mensaje oĩva. Che gustaiterei pe tono de voz remoĩva, porque es un, unas palabras alentadoras de ánimo. Mba'éichapa ehupy'imi chupe la nde voz oguejy, errespeta umi coma oĩva para generar la idea central. Umíva oikoite. Muchísimas gracias rejapo porãiterei haguére. Ha kóva ko parte-pe nde reguerekókuri asignado pe lección 12. Ikatúramo jaavrimi pe ñande folleto ñambo'e porãve hag̃ua, pe lección 12-pe, ha pe segundo punto-pe iñinteresante he'i, Eñeha'ãkena emokyre'ỹ, ekonsola ha emombarete umi nerendúvape. Ha péva nde rejapo, che hermano. Oikoite la nde lectura. Muchísimas gracias rejeprepara porãiterei haguére ko parte-pe. Ko'ág̃a jahasáta pe siguiente sección ñande reunión pegua he'íva ñambo'e porãve hag̃ua. Ha jahecháta pe parte ha'éva ñañepyrũ hag̃ua ñañemongeta. Ha péva ñahendúta ñane hermana Luz Paredes ha Maiko Okubo. Ha ikatúpa jagarra peteĩ puvlikasión alee hag̃ua aha'arõ aja che membýpe? Sí, cómo no, ejagarra katu, maitévapa ndegustave? Ha pe sufrimiéntore. Iñinteresante la relehi va'ekue, ha se ve que ndepy'apy upe téma. Sí, pórke ko'ág̃a rupi heta mba'e oiko la ñañembosufríva, ha principalmente umi mitãnguérare. Ha ja ndaikatuvéima ñamondo chupekuéra ha'eño ha ni ko párkepe ohuga hag̃ua trankílo, pórke káda día jahecha umi mitã ojejuka, ojesekuestra ha ojehugapa hesekuéra. Ha upévare ajúmante va'erã hendive pórke aunke está cerca de mi casa, péro akyhyje si pasa algo. Sí, rontende porãiterei. Che avei areko la che sobrinita ha agueru jepi chupe ápe avei. Ha ajúmante hendive pórke akyhyje oikórõ g̃uarã hese algo avei. Péro oĩ peteĩ promésa oĩva la Bíbliape chéve chembopy'aguapyetereíva. Ikatúpa ahechauka ndéve? Sí, ehechauka katu chéve. Ko'ápe Salmos 37, 9 al 11-pe he'i, Umi iñañáva oñehundíta, péro Jehová ome'ẽta ko yvy umi ojeroviávape hese. Ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva, remañáta oĩhaguépe hikuái ha ni hendague ndopytamo'ãi. Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári. Ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke oikóta py'aguapýpe ha noñekevrantamo'ãi mba'evete asýre. Mba'épa repensa ko téxtore? Sí, chegustaiterei pórke ko'ápe he'i opáta umi hénte iñañáva. Sí, upeichaite. Ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva okausáva heta sufrimiénto ha jaikóta py'aguapýpe. Hi'ãitéma entónses oñekumpli ko promésa. Ajépa. Ha che cheréra Luz, ha nde? Che cheréra Maiko. Mucho gusto, Maiko. Ha ótro día rehasa jeýramo, ikatu ñaanalisa si Ñandejára káusarepa jasufri hína, pórke heta hénte oñeporandu upéva. Sí, oĩ porã. Ha avei roinvitase ore rreunionkuérape, rorekóva hína los días miércoles a las 7 de la, de la tarde ha domingokue a las 9 de la mañana. Ha upéva ha'e hína sin ningún compromiso ha ndojepagái mba'evete. Oĩma cualquier momento aháta. Añetéma. Muchísimas gracias avei Luz ha Maiko pejapo porãite haguére kóa ko parte. Añetehápe heta veces ñapensa ijetu'u la predica, predicación pública. Pero jahechaháicha isencillo, ifácil. Ha avei gracias upéva ikatu reinvita chupe reunionhápe. Mba'épa oĩ asignado kuri pe parte-pe? Peabrimína ikatúramo pe lección 9 de pe folleto pe oporohayhúva. Lex, lex, perdón, lección 3 pe folleto oporohayhúva. Pe punto A pe he'i peteĩ porandu he'íva mba'épa oipytyvõta ha ointeresáta chupe. Jahechaháicha Luz nde rekambia'imi la método ajépane porque ha'e he'i ndéve peteĩ problema nde ere chupe che avei ahasa ha che cheipytyvõ tal cosa. Entonces péva oikoite porque nde rejapo he'íva ko'ápe pe porandu mba'épa oipytyvõta ha ointeresáta chupe. Muchísimas gracias reaplika haguére avei ko'ã ko parte nde sección-pe. Muchísimas gracias. Osẽ porãiterei peẽme. Ko'ág̃a jahasáta pe siguiente asignación ha'éva jajapo revisita. Ha pevarã japytáta ñane hermana Gloria Díaz ha Karen Montiel ndive. Mba'éteko Karen, mba'e reho hese hína? Ha jaha hese hína Gloria, otra vez ñañemongeta haguéicha ha'e ndéve kuri ke aguereko heta porandu ha ko'ag̃aite peve heta mba'e ndeisentidoiti chéve g̃uarã mba'e. Ah, sí, rontende, Karen. Ha péicha jave realmente ijetu'u, ndaidegústoi. Péro chemandu'ávo nderehe ha pe conversación jaguerekova'ekuére, oĩ peteĩ video ahechaukaséva ndéve. Ha ko video héra Mba'érepa restudiava'erã la Biblia? Emañamína hese ha peñeñe'ẽve hag̃ua. Entonces, Karen, según ko pe video, mba'érepa iñimportanteterei nde restudia la Biblia? Ha jahecha ke hetaiterei mba'e iñimportánteva ñaaprende upépe. Jaikuaa Ñandejára propósito, mba'épa oikóta mboyve, mba'érepa jasufri hína ko'ág̃a. Ajépa upeichaite. Ha la Biblia ikatu nepytyvõ tuichaiterei. Ikatu, por ehémplo, omombe'u ndéve mba'épa nde ko'ág̃a ikatu rejapo revy'a hag̃ua. Avei oĩve upe heta konsého ikatúva nepytyvõ káda día. Péro jahechamína mba'érepa nde ikatu reguerovia de ke la Biblia ikatuha nepytyvõ. Jaleemína peteĩ téxto ha'éva segunda los Corin, segunda Timoteo capítulo 3 ha versículo 16. Ikatúpa nde elee ñandéve? Entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ou Ñandejáragui, ha ideprovécho ñaporombo'e hag̃ua, ohechauka hag̃ua ñandéve mba'épa oĩ vai, jakorrehi hag̃ua entéro mba'e ha ñanembo'e jajapo hag̃ua umi mba'e oĩ porãva. Ehechakuaápa Karen de ke la Biblia ouha Ñandejáragui, pórke entéro mba'e oĩva pype iporãiterei he'i ikatu nepytyvõ ekambia hag̃ua, por ehémplo mba'éichapa nde rehecha va'erã la nde rekove, avei umi konsého oĩva pype ikatu nepytyvõ rehechakuaa hag̃ua mba'éicha mba'épa nde ikatu rejapo ko'ág̃a revy'a hag̃ua. Upévare ore roipuru ko folléto hérava Jaikóta vy'ápe pára siémpre. Ha iñinteresanteterei ko folléto pórke isensíllo ñanepytyvõ ñantende hag̃ua mba'éichapa la Biblia ikatu ñanepytyvõ porã. Oreko por sesión. Por ehémplo, ko primera pártepe he'i mba'éichapa la Biblia ikatu nepytyvõ. Entónse, Karen, rehechakuaápa mba'éichapa la Biblia ikatu nepytyvõ nde reikuaa porã hag̃ua Ñandejárape, ha péva ikatu ome'ẽ nde sentído. Avei ikatu ombohovái umi porandu nde reguerekóva. Ha mba'ére Karen aju jeýramo ótro día jahecha hag̃ua ko primera pártepe mba'éichapa la Biblia ikatu nepytyvõ? Sí, oikoitéta, iñinteresanteterei. Entonces es muy importante entonces estudiar la Biblia, hetaiterei mba'e upépe ñaaprende. Upeichaite, Karen. Entonces aju jeýta ág̃a ñañemongetave hag̃ua jahecha hag̃ua ko primera parte. Oikoite avei la pende parte. Excelente, muchísimas gracias por la muy buena preparación. Che gustaiterei Gloria la peleer rire la texto reexplicaimi chupe. Heta vece ñande jajapose mba'épa nde rentende pe avei. A la persona a veces apenas voi orresponde ha peteĩ texto hypy'ũva nonohéi ñande la información para dirigir. Así que oikoite, muchas gracias por esa partecita avei. Ha pe folleto avei pe lección 9 pe oporohayhúva, pe párrafo 5-pe, He'i voi ija vovéntema voi emombe'u upe persónape mba'éichapa pe kúrso bíblico rupive ikatúta orresponde umi mba'e oikuaaséva. Ha péva nde rejapo, Gloria. Reipuru pe folléto, heta porandu mene oguereko, péro mba'éichapa péva oipytyvõta chupe. Así que oikoite. Muchísimas gracias avei, Karen ha Gloria pejapo porã haguére ko'ã ko parte. Ko'ág̃a jahasáta pe siguiente parte ha'éva discurso. Péva omyesakãta ñandéve ñane hermano Fernando López. Pe tema ha'e hína La Biblia he'i ñandéve mba'éichapa ñañembo'eva'erã. Ndépa reñembo'emimi térã reñembo'e meme Jehovápe? Ha mbatekópa hína la nde orasión? Ajépa ko'ãichagua porandu iñimportánte ñande jajapo jepi? Jajepy'amongeta hag̃ua mbatekópa hína umi ñane ñembo'e. Ha avei ikatu jaipuru hína predikasión. Añetehápe heta hénte ko yvy tuichakuére oñembo'e Jehovápe. Péro ndoikuaáigui chupe, muchas veces umíva ojapo hendape'ỹ. Ha upéva káusare Ñandejára nohendúi chupekuéra, ajépa. Péro ñande jaikuaáva Jehovápe, jaipota ha'e ñanerendu. Upévare jajapose ha'e chupe ogustaháicha. Ha ñande ñanediferentese avei ko mundo, ko múndogui, ajépa. Entonces, ja jaagradece, jaagradece Jehovápe. Upévare mba'éichapa ñande ikatu hína ñañembo'e, térã mba'éichapa ndovaléi jajapo avei. Che acompañamína por favor en el libro de Mateo, Jahekami Mateo, capítulo 6, ha jaleéta pe versículo 7 ha 8. Peteĩ consejo ome'ẽva ñandéve mba'éichapa ñande ndovaléi jajapo umi ñane ñembo'e. Mateo 6, 7 ha 8 he'i, Peñembo'e jave ani perrepeti jey jey peteĩ mba'énte, ojapoháicha umi hénte ndoikuaáiva Ñandejárape. Ha'ekuéra oimo'ã oñembo'e puku haguére Ñandejára ohendutaha chupekuéra. Aníke pejapo ha'ekuéra ojapoháicha, pórke pende Ru yvágape oikuaáma voi mba'épa peikotevẽ pejerure mboyve jepe chupe. Ko téxto ohechauka porã ñandéve ke Jehová ndoipotái ñande ñañembo'e jave chupe ja'e umi mba'e oúvante hína ñande akãme, síno ha'e oipota ñañembo'e chupe ñande py'aite guive. Ha'eháicha pe versíkulo 7 ndovaléi jarrepeti jey jey umi mba'e ja'éva Jehovápe ajépa, síno oipota umi osẽ ñande korasõite guive. Entonces, Jehová ndoipotái ñañembo'e péicha. Péro mba'éichapa si jajapo va'erã? Che acompañamína jahecha la Bíbliape. Ko'ág̃a jahecháta el relato de Lucas. Peteĩ consejo Jesús voi ome'ẽ va'ekue ñandéve. Lucas, jahecháta ko'ág̃a pe versículo, capítulo 11. Lucas 11, pe versículo 2 guive al 4. Pépe he'i, Upémarõ ha'e he'i chupekuéra, Peñembo'e jave peje va'erã, Ore Ru, toñembotuicha nde réra, tou ne rréino, eme'ẽna oréve ore rembi'urã roikotevẽva káda día. Ore perdonamína ropeka haguére, ore roperdonaháicha avei umi opekáva ore kóntrape, ha ani reheja ro'a ñuhãme. Ko'ápe Jesús oheja ñandéve peteĩ modélo de orasión mba'éichapa ñande ikatu jajapo ñande ñembo'e jepi. Ha ha'e omensiona cinco mba'e, péro dos hína umi mba'e iñimportantevéva ikatúva ñamensiona jepi. Pe primero ha'e toñembotuicha Ñandejára réra. Ha pe segundo jajerure chupe tou pe irréino. Ha umi mbohapy hembýva ñande ikatu jajerure chupe umi mba'e ñande ñaikotevẽva. Como por ejemplo ñande jakaru hag̃ua todo el día, umi trabajo ñaikotevẽva ha umícha jepa. Avei ñande ñañembo'e jave ikatu hína jajerure chupe cosas personales ja. Por ejemplo jahasa asy jave ikatu ñamombe'u chupe oĩ jave algo ñandepy'apýva ikatu avei jainclui en nuestras oraciones. Ha umíva osẽ va'erã ñande korasõ mbytete guive. Ha mba'épa jakonsegíta ñande ñañembo'e jave ñande py'aite guive Jehovápe? Ikatúta javy'a, jajapo jave voi la orasión ha upe rire voi. Jahechamína por ehémplo pe ilustrasión. Jahechaháicha pe ilustrasiónpe pe ermána oñembo'e hína Jehovápe. Ha ikatu ja'e ke ha'e oñembo'e hína ipy'aite guive. Mba'érepa? Pe hováre voi jahecha mba'éichapa ha'e ovy'a aja, oĩ konténto oñembo'évo, oñembo'e jave voi aja. Ha seguramente upéi ovy'avénte oñeñandu tranquilavéntema aja. Gracias mante por la imagen. Entonces ñande avei upéicha ja, ñande ñañembo'ese Jehovápe ñande py'aite guive. Ndajarrepetiséi jey jey umi frase térã palabra jepe, sino umi mba'e específico ikatu jajerure chupe avei. Entonces, che hermano-kuéra, jahechaháicha ko discurso-pe, La Biblia ohechauka ñande mba'éichapa ñande ikatu ñañembo'e Jehovápe ogustaháicha ha ha'e ohendu hag̃uáicha. Primero jahecha ke ñande ikatu ñande específico ñañembo'e jave. Avei jahecha ke ndovaleiha jarrepeti jey jey umi mba'e ja'éva. Ha tercero, ñañembo'e jave ikatu ñande ñanesincero ha ñande específico. Péicha jajapóramo, Jehová katuete ohendúta ñane ñembo'e ha okontestáta umíva avei. Oikoite, Fernando. Muchísimas gracias. Iporãiterei la nde discurso. Chegueterei la el contacto visual, ademanes, mba'éichapa emyesakã porã pe tema, pe idea central, idea principal. De lujoite la nde discurso, che irũ. Muchas gracias. Pe lección 14-pe ome'ẽ ñandéve peteĩ ayuda'i ikatu hag̃uáicha jaguereko en cuenta. Pe upépe he'i pe itéma emyesakã porã umi mba'e iñimportantevéva. Ha nde rejapo porãiterei péva, Fernando. Porque nde ohechukaháicha pe segundo púntope, he'i ejapo aja nde discurso emenciona jepi pe téma oguerekóvare, acerca de la oración. Ajépa nde. La ikatúva remba'apo'imi anga para quizás cuando otoka jey nde péa ko puntítope. Ehechamína pe cuadro oĩva yvyetépe. He'i oñepyrũ nde discurso ikatúmare mba'e mba'épa hína umi mba'e iñimportantevéva remyesakãtava. Péva nde'iséi la nde rejapo porãi hague. Solamente otro método ikatúva reipuru. Péva oipytyvõta al auditorio okalkuláma hag̃ua. Kóva ojapo dos, tres he'íkuri. Ha ko'ã uno ha dos ha péicha. Oikoitéta upéva. Gracias Fernando. Oikoite la nde asignación avei. Ko'ág̃a jahasáta pe siguiente sección ñande atypegua he'íva Jaiko cristiano teéicha. Ha ikatúramo che hermano-kuéra peñembo'ymi japurahéi hag̃ua pe purahéi número 41. Péva hína oguereko como título he'i Ehendumína che ñembo'e. Oñemopyenda pe Salmos 54. Ko'ág̃a che hermano-kuéra poroinvita ikatu hag̃uáicha pejapysaka porã pe informe, primer informe del Cuerpo Gobernante del año 2026. Jahechamína. Bienvenido. Ko infórmepe jahecháta mba'éichapa ikatu jaipuru pe lívro Jaikóta vy'ápe pára siémpre! jaestudia hag̃ua la héntendi. Péro primero jahechamíta unas kuánta notísia. Pe último infórme guive, ojejapo kuri hetave asambléa espesiál. del 26 al 28 de diciembre, ojejapókuri Indonésiape. Péa hína pe segunda asamblea especial ojejapóva 2025-pe upe paíspe. Pe misma féchape ojejapo avei peteĩ asamblea especial Tógope. Ha upéi, del 9 al 11 de enero de 2026, ojejapo peteĩ asamblea especial Nueva Zelándape. Péa ha'ékuri pe asamblea tuichavéva ojerekóva Nueva Zelándape. Ha haimete 50 áño haguépe, oñeinvita jey entéro umi puvlikadór de Nueva Zelándape oñembyaty hag̃ua oñondivepa. Umi omba'apóva upépe oagradeseterei umi cientos de voluntáriope imba'eporã ha iguápo haguére. Ha'ekuéra he'i ke primera ves orekoha peichagua experiencia porãite. Ohohápente hikuái, umi ermáno iñamavleterei. Oñesorprendete hikuái ohechávo mba'eichaitépa ojetrata porã chupekuéra. Ha he'i ekapadete entéro umi oalkiláva pe lugár ojogua umi Testígope. Indonésiape katu peteĩ ofisiál he'i, Umi testígo de Jehová oñeorganisa porãiterei. Ahecha oĩha hénte diferénte paisgua. Ha enterovévante ikalida, siémpre opukavy, ha ojekuaa ovy'aha ipy'aite guive. Tógope katu pe direktór de estádio oñesorprende ohechávo mba'éichapa oñeorganisa porãiterei opa mba'e, ha he'i, Haimetéma ajebautisa oiko hag̃ua avei chehegui peteĩ testígo de Jehová. Ñakontáramo oñondivepa ko'ã mbohapy asamblea, en total ojehupyty 68.178 asistente. Ha umíva apytépe oĩ más de 8000 delegado oúva 32 paísgui. Ha javy'aiterei 703 ojebautisa haguére. Ko'ãva ha'e umi última asamblea especial jarekóva. Mba'érepa? Oñeanunsiáma haguéicha áño 2026 guive umichagua asambléape oñehenóita Asamblea Internacional. Ha mbohapy asambléa oñepyrũtama ojejapo junio de 2026-pe. 1 de enero de 2026-pe oñekumpli 50 áño ojejapo hague peteĩ kámbio tuichaitereíva Jehová organisasiónpe. Pe lívro Proclamadores he'i voi péa ha'ehague peteĩva umi kámbio tuichavéva orekóva umi testígo de Jehová organisasión. Mba'e la okambiáva? Pe Cuerpo Gobernante oñepyrũ kuri oñeorganisa seis ha avei oĩ Comité de Coordinadores. Entéro mba'e ojejapóva Jehová organisasiónpe ha umi kongregasiónpe ko múndo tuichakuére, ko'ã komite osupervisa hína umi mba'e. El 1 de febrero de 1976-pe, pe Cuerpo Gobernante oñepyrũ okambia'imi oñeorganisa lája entéro umi sukursál. Upérõngo peteĩ ermánonte oñenkarga va'erã kuri pe território otokávare isukursálpe. Upévare pe Cuerpo Gobernante odesidi oĩtaha pe Comité de Sucursal, oĩháme mbohapy térã hetave ansiáno iñexperiénsiava. Ha ojekuaa porãiterei Jehová ovendesiha upéva. 1976-pe, oĩ kuri 2.100.000 puvlikadór. Péro ko'ág̃a, 50 áño haguépe, ñaiméma mas de nueve millón de puvlikadór. Ajépa jaagradesete Jesúspe péicha omoakã porã haguére umi kongregasión. Ha'éngo la odirihíva ñane predikasión, ha oipytyvõ pe Cuerpo Gobernántepe ojapo hag̃ua pe kámbio tekotevẽva ojepredika hag̃ua hetave héntepe. Javy'aiterei jareko haguére kuri pe kampáña espesiál jaipuruhápe pe ñemañaha Mba'éichapa ikatu opaite umi gérra? Heta ñane ermáno ha ñane ermána oreko hetaiterei experiénsia iporãitereíva oipurúvo ko ñemañaha. Hetaiterei gérra oĩ, upévare ko rrevísta okonsola la héntepe. Ñande rrevistakuéra osegi oipytyvõ la héntepe oikuaa hag̃ua umi notísia porã. Jaikuaaháicha, káda áño jareko mbohapy rrevísta ñemañaha púvlika ha mbohapy rrevísta pe párke ikatúva ñakomparti la héntendi. Ko'ã puvlikasión ikatu jaipuru ñamoñepyrũ hag̃ua peteĩ konversasión predikasiónpe ha ñamoñepyrũ hag̃ua peteĩ kúrso bíblico. Mes de enero ha febrérope jarekóta pe oportunida porãite jaofresévo ko ñemañaha púvlika hérava Ojepy'apýpa Ñandejára nderehe? Hetaiterei provléma ningo oĩ, upévare ko rrevísta okonsolaitereíta umi héntepe. Katuetei enterovéva jaipurusetereíma hína ko rrevísta. Ejasegurákena ha erretira nde rrevistarã pe Salóngui. 2021-pe jarresivi kuri pe lívro Jaikóta vy'ápe pára siémpre! jaipurúva jastudia hag̃ua la héntendi. Upe guive, mas de un millón de persóna ojevautisa. Jesús oprofetisa haguéicha, hetaiterei hénte oaprende la verda. Ha ñande javy'aiterei ikatu haguére ñaipytyvõ chupekuéra oikuaa hag̃ua la verda oĩva la Bíbliape. Péro, mba'éichapa oje'e ra'e ñandéve jaipuru va'erãha pe lívro Jaikóta vy'ápe pára siémpre jajapo porã hag̃ua umi kúrso bíblico? 2021-pe osẽ kuri Mba'éichapa jaipuru va'erã Jaikóta vy'ápe, térã S 196. Ha upéva ikatu jajerure umi ansiáno ñane kongregasionpeguápe. Upéi osẽ pe folléto Pe oporohayhúva ombo'e umi héntepe. Ha upéva tuicha avei ñanepytyvõ. Pe informasión C héra Mba'éichapa jajapo va'erã kúrso bíblico jaipurúvo Jaikóta vy'ápe pára siémpre. Jareko jepi avei umi párte rreunión éntre semanaguápe ha heta artíkulo rrevísta Ñemañaháme oexplikáva mba'éichapa ikatu jaipuru porã ko lívro. Péro ojapóma unos kuánto áño jaipuru hague jaikóvo ko lívro, ha upévare ñaaprendéma mba'éichapa ikatu jaipuru porãve. Upévare avy'aiterei akompartíta haguére penendive peteĩ aktualisasión. Jahechamíta cuatro kósa. Primero, mboýpa ñaanalisa va'erã ñane estudiántendi káda semána? Segundo, jahecha va'erãpa entéro umi vidéo oĩva pe leksiónpe? Tercero, mba'éichapa jaipuru va'erã pe seksión hérava Einvestiga hag̃ua? Ha cuarto, mba'éichapa ikatu ideprovechove ñane estudiántepe umi informasión? Primero, mboýpa ñaanalisa va'erã káda semána? Eñeha'ãmbaitékena eanalisa una leksión káda semána ijáma guive. Kláro, jaikuaa upéva odependeha avei ñane estudiánte situasiõre. Álgo ikatúva ñanepytyvõ ñaanalisa hag̃ua una leksión por semána ha'e hína ani ñambopukueterei ñaanalisávo umi párrafo oĩva oñepyrũvo káda leksión. Umíva ningo omoñepyrũnte la leksión, ha omombe'u'imínte mba'épa oñeanalisáta upe rire. Upéicharõ, aníkena jaipurueterei ñane tiémpo ko'ã párrafope, síno mbykymínte ñaanalisa. Mba'éicha ikatu jajapo upéva? Ikatu ñamokyre'ỹ ñane estudiántepe olee hag̃ua ko'ã párrafo ojepreparáta jave ijestudiorã. Ojapórõ péicha, natekotevẽmo'ãi jalee ko'ã párrafo jaestudia aja, síno ñaanalisátantema umi pregúnta oĩva káda párrafo mboyve ha jalee umi téxto he'íva hese elee. Péicha jaipuruvéta ñane tiémpo he'ihápe ejepy'amongetamína. Algúno idiómape, pe seksión Ejepy'amongetamína oreko unos kuánto vidéo. Ha péa ñanderaha pe segundo porandúpe. Jahechava'erãpa entéro umi vidéo? Ñepyrũrã upéva oje'e kuri ñande jajapo hag̃ua. Péro ko'ág̃a roaklarase peẽme natekotevẽiha katuete jahechapaite entéro umi vidéo. Oiméramo jahechakuaa peteĩ vidéo ndoaplikaiha ñane estudiántepe, natekotevẽi jahechauka chupe. Ha legálmente, oiméramo ñaanalisase una leksión káda semána, ijetu'uetereíta jahecháramo entéro umi vidéo oĩva guive. La idéa hína ñaavansa ha ani japyta siémpre pe mísmo púntopente. Upéicharõ, jajepreparakuévo, ñañembo'e jadesidi hag̃ua mba'e vidéopa jahecháta hína ha mba'e vidéopa ndajahechamo'ãi asegún la ñane estudiánte oikotevẽva. Algúno ermáno ndaikatúi oipuru ko'ã vidéo pórke ndorekói Internet omboguejy hag̃uáicha umíva. Oiméramo oiko hína nderehe upéva, aníkena eñeñandu vai ndaikatúi hague rehechauka umi vidéo. Natekotevẽi ningo katuete pehecha umíva, peanalisánte oñondive oĩva pe lívrope. Nemandu'ákena, ñande ñambo'ese la héntepe la Biblia. Upéicharõ ñaipytyvõkuaa la héntepe oikuaa hag̃ua Jehovápe la Biblia rupive ha jaipurúvo ñande lívro Jaikóta vy'ápe, inklúso ndajahechaukáirõ ni peteĩ vidéo. Tercer porandu, Mba'éichapa jaipuru va'erã pe seksión hérava Einvestiga hag̃ua? Pe estúdio aja, natekotevẽi ñaanalisa ñane estudiántendi kóa ko párte. Umi artíkulo ha vidéo oĩva ko pártepe ikatu oipytyvõ ñane estudiántepe orresponde hag̃ua algúna pregúnta ha'e orekóva. Ha asegún oikotevẽ, Ñande ikatu ñamokyre'ỹ chupe olee hag̃ua algún artíkulo térã ohecha hag̃ua peteĩ vidéo ñande ñapensáva oipytyvõtaha chupe. Porandu número cuatro, Mba'éichapa ikatu ideprovechove ñane estudiántepe umi informasión? Ko lívro ojeprepara ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra mbeguekatúpe omombarete ohóvo ijerovia Ñandejárare. Upévare, iporã ojesegi umi leksión en órden oĩháicha pe lívrope. Péro upéva ndaha'éi peteĩ rrégla, odepende ñane estudiánte situasiõre, jadesidi hag̃ua jahasátapa ótra leksión ha'e oikotevẽvape térãpa jaestudia jeýta peteĩ leksión oestudiáma va'ekue. Por ehémplo, ñamoĩ chupe ñane estudiántegui omano peteĩ persóna ohayhuetereíva. Ijáramo upe moméntope, ikatu jahecha pe leksión 29 hérava Mba'épa oiko ñandehegui ñamano rire. Ha upe rire, ikatu ñakontinua jey la ñande estúdio pe leksión jaheja haguépe. Ñapensa avei kóa ko kásore. Jahechakuaa ñane estudiánte noikotevẽiha oestudia peteĩ leksión. Pórke pe lugár ñaimeháme térã ñande estudiánte kultúrape, natekotevẽi oñehesa'ỹijo péa pe leksión. Mba'épa jajapokuaa péicha jave? Ikatúnte jahasa upéva pe leksión. Upéicharõ, mba'épa la púnto jajeadapta va'erã tekotevẽ jave? Apóstol Pablo ojeadapta va'ekue avei. Penemandu'ápa la he'i va'ekuére Primera los Corintios 9, 20 al 22-pe? Aimérõ guare umi judíondi, aiko judíoicha, aipytyvõ hag̃ua umi judíope. Aimérõ guare umi okumplívandi pe léi, akumpli pe léi, jepe che naiméi léi poguýpe. Ajapo péicha aipytyvõ hag̃ua umi oĩvape léi poguýpe. Aimérõ guare umi oreko'ỹvandi pe léi, aiko ndarekóiramoguáicha léi. Ajapo péicha aipytyvõ hag̃ua umi ndorekóivape pe léi. Aimérõ guare umi ikangýva ndive, aiko ikangývaramo, aipytyvõ hag̃ua umi ikangývape. Ajapo entéro mba'e aipytyvõ hag̃ua opaichagua persónape, ha añeha'ãmbaite asalva algúnope jepe ijapyteguikuéra. Buéno, oĩ oikuaaséva mba'épa ojapóta oñepresentáramo ko situasión. Ñane estudiánte ojevautisa jepéramo ostudiapa mboyve pe lívro. Mba'épa jajapokuaa? La rrespuésta jatopa Colosenses 2, 6 ha 7-pe. Pépe apóstol Pablo ohechauka mba'épa oikotevẽ entéro kristiáno ojevautisáva. Peẽ pejeroviáma haguére ñande Ruvicha Cristo Jesús rehe, pesegíkena peiko ha'e oiko haguéicha, ha peaprende haguéicha, pende jerovia Crístore penemombarete ha penepytyvõ va'erã pejepytaso mbarete hag̃ua peteĩ yvyramáta hapo pypukúvaicha. Jaipota ningo ñane estudiantekuéra ojepytaso mbarete. Upéicharõ, mba'épa ikatu jajapo ojebautisa jepéramo ostudiapa mboyve pe lívro? Jasegi va'erã jastudia hendive. Ostudiapa peve pe puvlikasión. Péva niko oipytyvõta chupe ijerovia mbarete hag̃ua. Oĩ peteĩ último rrekordatório. Jaikuaaháicha, umi puvlikadór nomoĩvéima iñinfórmepe mboy órapa opredika káda mes. Péro ani penderesarái, pejapóramo kúrso bíblico, peanotákena péa pene infórmepe, mboy persónapepa pembostudia hína. Ko'ã rrekordatório oñeme'ẽva'ekue ko infórmepe, ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñane estudiantekuéra oprogresa pya'eve ha ovy'ave hag̃ua oestudiávo la Biblia. Ko infórmepe, jahecha mba'éichapa Jehová organisasión oĩ unído umi aty guasu rupive, algúno ajuste ojejapóvare, ha avei pe predikasión rupive. Mba'épa jahechave ra'e? Jahecha mba'éichapa ikatu jajapo porã umi kúrso bíblico jaipurúvo pe lívro Jaikóta vy'ápe pára siémpre! En resúmen, jaipuru ko lívro asegún oikotevẽ ñane estudiánte ha ijáma guive una leksión por semána. Jasegíramo ko'ã instruksión, katuete javy'aitereíta jajapóvo disípulo. Péro mba'épa ikatu ñanepytyvõ jakyhyjéramo jajapo hag̃ua peteĩ kúrso bíblico? Epensa porã la he'ívare Filipenses 2:13. Ñandejára ojapo umi mba'e ogustáva chupe ha penemombarete, ikatu hag̃uáicha pereko pe deséo ha pe podér pejapo hag̃ua entéro mba'e chupe ogustáva. Ejerure Jehovápe tome'ẽ ndéve pe deséo ha pe podér ejapo hag̃ua peteĩ kúrso bíblico. Jehová hína la ome'ẽva entéro mba'e porã ha rregálo iporãva. Upévare katuete ha'e orrespondéta ndéve ne orasión. Ermanokuéra, ore ningo pohayhueterei ha romomba'eterei peñeha'ãhaguére pejapo disípulo. Testigo de Jehová Central Mundial guive, kóva ha'e JW Broadcasting. Ajépa nde'iporãiterei ko informe. Katuete pehechárõ guare pevy'aiterei entéro ovy'a haguéicha umi precursor-kuéra en especial ajépa nde. Ko'ág̃a jahasáta pe última parte ñande aty pegua ha'éva hína pe estudio bíblico congregación pegua. Ha pevarã japyta ñane hermano Jesús. Entonces, hermano, ikatúma ñanohẽ la ñande libro Eaprende umi historia-gui, jaavrimi pe lección 60-pe. Ko lección-pe jahechamíta peteĩ profecía oñekumplímava hína en parte ha ñaha'arõitereímava oñekumplipa. Ha upéi jahechamíta pe lección 61, jahechataha pe ejemplos de siervos de Jehová ileal va'ekue toiko la oikóva. Entonces lección porãiterei ñanohẽta ko'ã mokõi historia-gui. Jaleemína pe, pe lección 60 primerorã hermano Gustavo Salinas. Peteĩ pyhare, rréi Nabucodonosor osoña peteĩ peteĩ mba'e iñextrañoitereíva. Oipy'apyeterei chupe la isuéño ha ndaikatúi ndaikatuvéi oke. Upémarõ ohenói umi ojapóvape máhia ha he'i chupekuéra, Pejemína chéve mba'épa osignifika pe asoña va'ekue. Ha ha'ekuéra he'i chupe, Che ruvicha, emombe'úna oréve mba'épa la resoña va'ekue. Péro Nabucodonosor he'i chupekuéra, No. Peje katu chéve peẽ mba'épa la asoña va'ekue, pórke ndapejapóiramo chéve, pojukáta. Upémarõ ha'ekuéra he'i jey jey pe rréipe, Péro oréna oréve mba'épa la oresoña va'ekue ikatu hag̃uáicha romombe'u ndéve mba'épa he'ise upéva. Péro Nabucodonosor he'i chupekuéra, Peẽ chembotavyse hína. Pejépy chéve mba'épa la asoña va'ekue. Ha'ekuéra he'i chupe, Hasyeterei ningo la rejeruréva, ndaipóri ojapo va'erã upéva. Nabucodonosor ipochyeterei ha omanda ojejukapaite hag̃ua umi ojapóvape máhia ha avei umi kuimba'e arandu oĩva upe paíspe. Upéva he'ise ojejukataha avei Daniel, Sadrac, Mesac ha Abednégope. Upémarõ Daniel ojerure pe rréipe oñe'ẽmi hag̃ua chupekuéra ome'ẽmi hag̃ua chupekuéra tiémpo. Upéi Daniel ha iñamigokuéra oñembo'e Jehovápe oipytyvõmi hag̃ua chupekuéra. Mba'épa ojapo Jehová? Peteĩ visiónpe, Jehová ohechauka Daniélpe la osoña va'ekue Nabucodonosor ha omombe'u chupe mba'épa osignifika upéva. Al día siguiénte, Daniel oho oñe'ẽ pe rréi sirviéntendi ha he'i chupe, Ani pejuka ni peteĩ umi kuimba'e arandúpe. Che amombe'úta pe rréipe mba'épa osignifika la isuéño. Upéi pe sirviénte ogueraha Daniélpe pe rréi Nabucodonosor rendápe. Upépe Daniel he'i pe rréipe, Ñandejára oikuaauka ndéve umi mba'e oikótava. Nde ningo rehecha kuri ne suéñope peteĩ estátua tuichaitereíva. Pe estátua akã de óro, ipécho ha ijyva de pláta, hye ha ikuárto de kóvre, hetyma ojejapo iérrogui ha ipy ojejapo iérro ha tujúgui. Upéi, peteĩ ita oñedesprende peteĩ montáñagui ha ou ombeti hatãiterei pe estátua pýre. Upépe pe estátua iku'ipaite, oiko chugui pólvo ha pe yvytu oguerahapa upe rire. Upéi pe itágui oiko peteĩ montáña tuichaitereíva ha ojarrapa ko yvy. Upéi Daniel he'i pe rréipe, Pe estátua akã de órova orrepresenta hína ne goviérno. Pe ipécho ha ijyva de pláta katu orrepresenta pe goviérno iñimportantevéva oĩtava nde rire. Ha pe hye ha ikuárto de kóvre orrepresenta peteĩ goviérno ikangymiéva ha ogovernátava ko yvy tuichakuére. Upéi pe goviérno oútava imbaretéta peteĩ iérroicha, péro tiémpo rire upe goviérno ojedividipáta ha orekóta párte iérroicha imbareteha ha avei umi párte tujúicha ikangyha. Pe ita oiko va'ekue chugui montáña orrepresenta hína Ñandejára Rréino. Ko rréino ohundipaitéta umi ótro goviérno oĩvape, ha upe goviérno añoite oduráta pára siémpre. Nabucodonosor oñesũ ha oñakãity Daniel renondépe ha he'i chupe, Nde Jára omombe'u ndéve che suéño, ndaipóri ótro dios ha'eichagua. Upévare Nabucodonosor ndojukái Daniélpe, síno omoĩ chupe omoakã hag̃ua umi kuimba'e arandúpe ha kómo governadór pe siuda de Babilóniape. Rehechakuaápa mba'éichapa Jehová okontesta Daniélpe iñembo'e? Excelente, muchas gracias mante Gustavo. Ñanemomandu'aite pe película-re, ajépa, o historia. Pe pregunta uno he'i, Mba'éichapa Daniel oikuaára'e mba'épa osignifika la Nabucodonosor osoña va'ekue? Hermana Felicia. Ha peteĩ visión rupive Jehová ohechauka Daniélpe ku la osoña va'ekue Nabucodonosor, ha omombe'u chupe mba'épa osignifika. Exactamente. Upeichaite. Porque de otra forma imposible ajépa, porque ni Nabucodonosor ndoikuaáikuri mba'épa la osoña va'ekue. La pregunta segundoha he'i, Mba'épa osignifika la Nabucodonosor osoña va'ekue? Mba'épa osignifika? Ikatu ñamañávo la ta'angáre ñamombe'u la isignificado por parte. Por ejemplo, la iñakã mba'épa osignifika. Hermana Cirila. El sueño significa esto, dice, tu reino es la cabeza de oro. La parte de plata es un reino que habrá después del tuyo. Excelente. Muchas gracias, hermana Cirila. La parte de cobre, mba'e osignifika he'i chupe? Hermana Ana. Ha pe hye ha icuárto ha'éva hína de cobre, orrepresenta peteĩ goviérno ikangymiéva ha ogovernátava ko yvy tuichakuére. Upeichaite. Gracias mante. Ha pe parte de hierro, especialmente pe hetyma. Hermano Antonio. Ha upéva orrepresenta peteĩ gobierno hierroicha imbaretétava he'i. Exactamente, upeichaite. Ha upe rire la ipy ja orekóma dos material. Mba'e he'ise upéva? Hermano Steven. Steven. He'i que tiempo rire pe gobierno ojedividíta, orekóta pe parte de hierro imbaretéva avei, pero por parte orekóta tuju ikangýva. Exactamente, upeichaite. Así mismo. Ha pe ita, mba'e he'ise pe ita? Ochokáva pe ta'angáre ha upéi oiko pe itágui peteĩ montaña tuicháva. Hermana Martina. Ha pe ita orrepresenta hína Ñandejára Rréino. Exactamente, upeichaite. Así que qué emocionante jahechaháicha pe película-pe habrá sido para Daniel oexplika ko'ã mba'e aje. Péro jahechase chugui lecciones iporãitereíva. Primero ñapensamína mba'épa ñanembo'e ko relato Jehovágui. Upearã jaleemi Daniel capítulo 2 versículo 47. Mávapa ikatu oleemi ñandéve pe texto? Daniel 2:47. Hermana Jenny, por favor. Pe rréi he'i Daniélpe, Añetehápe pende Dios hína Ñandejára tuichavéva entéro umi ótro diósgui. Ha'e hína pe Rréi tuichavéva entéro umi ótro rréigui, ha pe oikuaaukáva umi sekréto, pórke ha'e nepytyvõ reikuaauka hag̃ua ko sekréto. Excelente, muchas gracias mante Jenny. Jarekóvo en cuenta ko Nabucodonosor he'i va'ekue, mba'épa ñanembo'e Jehovágui? Por favor, Lucas. Y a mí me interesó mucho la manera de actuar de Jehová, ya que Nabucodonosor le pidió a Daniel simplemente revelarme el sueño. Daniel ni tenía idea que había soñado Nabucodonosor. ¿Y cómo actuó Jehová? Le mostró primero el sueño y luego su explicación. Entonces ahí vemos la gran sabiduría y también el poder de parte de Jehová. Entonces nosotros contamos con esa sabiduría y queremos aprovechar al máximo recibiendo la capacitación que Jehová nos da y aplicándola diariamente. Upeichaite, gracias mante Lucas. Porãiterei. Aikoite. Hermana Andrea. Podemos aprender también de que Jehová recompensa a las personas que tienen fe, porque Daniel antes no había nunca interpretado sueño, ¿verdad? Tal vez conocía que Moisés sí pudo interpretar el de, del faraón, pero este le contó primero a Moisés. Y Jehová recompensó la fe de Daniel al darle el conocimiento o lo que significaba ese sueño. Exactamente, iporãitereípa Andrea, excelente. Iñimportante jareko umi detalle en cuenta. Ahora, ñapensamíntena avei en el caso de mba'épa ñanembo'e Jehovágui. Gran parte de la profecía ja oñekumplíma jepe. Ñande jaiko hína un poquito antes de que ko'ág̃a ochoka hese pe ita. Ha mba'épa he'i ñandéve Apocalipsis 16, 16? Mba'éichapa oñekumplíta hína ko profecía? Mba'éicha Jehová oñenkargáta oñekumpli hag̃ua? Ñahendumína Kárenpe, por favor. Ha ko'ã profecía ombyaty umi rréipe pe lugár héravape idióma hebréope Armagedón. Gracias mante Karen. Entonces, jarekóva en cuenta mba'éichapa oñekumplíta, mba'épa nembo'e Jehovágui. Hermano José. Ikatu ja'e ñaimemaha última parte de la profecía, ñaha'arõnte oñeguatypa umi nación ajépa, ha oñekumpli hag̃ua pe profecía que Ñandejára Reino oúta odestrui hag̃uáicha chupekuéra. Ha pe ñanembo'e Jehová, Jehová ñañaneavisáma, ya miles de años ajépa oprofetisa. Ha ndaijevái ni michĩmi, porque umi otra parte profecía oñekumplipaitéma. He'i hagueichaite Daniel, Nabucodonosor oñekumplipaitéma. Añeméma última parte de la profecía. Añeme muy seguro ajépa jahecha umi oñekumpliha umi otro, katuete ko parte oñekumplíta pe más importante ñande g̃uarã, ou oĩ Ñandejára Reino hundi hag̃ua umi gobierno humano. Ajépa upéicha José, gracias mante, excelente. Ha jarekóvo en cuenta Daniel 2, 18 al 23, ikatu ñamañami hese pero ndajaleemo'ãi por falta de tiempo. Mba'éichapa ikatu jaipuru ñande rekovépe las lecciones de esta historia? Mba'éicha ikatu jaipuru ñande rekovépe. Tiene mucho que ver con lo que ya comentó Andrea avei. Hermano Lucho, por favor. Ohechauka mba'eichaitépa Jehová oipuru ipodér ikatu hag̃uáicha omoarandu isiervokuérape aja. Pe 22 al menos he'i que Jehová revela las cosas profundas he'i. Upéva chegustaiterei porque mavéva ndaikatúi ojapo upéva kuri, incluso oĩ en juego su vida aja. Péro Jehová mba'éichapa oipytyvõ Daniélpe mediante su poder, su espíritu aja. Ha ko'ág̃a avei ñande aja, ikatu ótrope g̃uarã heta mba'e ha'ete muy difícil aja o imposible aja. Péro ñandéve g̃uarã ikatu jajapo heta mba'e porque Jehová siempre ome'ẽ ñande ijespíritu aja. Entonces, ñakonfiakuaa que en cualquier situación jahasáva, Jehová ñanepytyvõta katuete. Excelente. Muchísimas gracias, mante Lucho. Hetaiteve lecciones ikatu ñanohẽ hermano, pero jajapóta un poquito más corto ante la ñande parte hína porque jareko algunos. So, jahasamína pe otro, pe otra lección-pe, lección 61, noñesũi hikuái pe estatua renondépe. Nabucodonosor osoña riremínte pe estatua guasuete, ojapoka peteĩ estatua de oro tuichaitereíva ha omoĩka pe ñu oĩva pe Durápe. Upéi mbohapy upépe upéi ombyaty upépe entéro umi hénte iñimportantetéva oĩva pe paíspe, umi apytépe Sadrac, Mesac ha Abednégope. Upépe pe rréi he'i, Pehendu vove oñembopu umi trompéta, árpa ha fláuta, enterovete peñesũ va'erã ko estátua renondépe. Oĩramo noñesũiva, ojepoíta chupe pe tatakua akúpe. Mba'épa nde ere? Oñesũnepa Sadrac, Mesac ha Abednego pe estátua renondépe? Oadorátapa hikuái pe estátuape Jehovápe rangue? Upéi pe rréi he'i oñembopu hag̃ua umi trompéta, árpa ha fláuta. Ohendúvo pe músika, umi hénte oñesũ joa ha oadora pe estátua. Péro Sadrac, Mesac ha Abednego ndojapói upéva. Unos kuánto kuimba'e opilla chupekuéra ha he'i pe rréipe, Umi mbohapy kuimba'e hebreo ndoadorái hína pe estátua rejapoka va'ekue. Nabucodonosor ohenoika umi mbohapy mitãrusúpe ha he'i chupekuéra, Ame'ẽta peẽme ótra oportunida peadora hag̃ua ko estátua ha ndapejapóiramo, pomombóta pe tatakua akúpe. Ndaipóri ni peteĩ dios pendesalva va'erã chehegui. Péro Sadrac, Mesac ha Abednego he'i chupe, Natekotevẽime oréve ótra oportunida. Ore Jára ikatu oresalva. Péro ndaoresalváiramo jepe, ore ndoroadoramo'ãi pe estátua. Nabucodonosor ipochyeterei ha he'i umi isirviéntepe, Pembyaku ñandéve siete vése más pe tatakua. Upéi he'i umi isoldadokuérape, Peñapytĩ ko'ã kuimba'épe ha pemombo pe tatakuápe. Pe tatakua ningo hakueterei, upévare umi soldádo ho'amo'ã ho'a omano opoi rire chupekuéra pe tatakuápe. Péro umi tres hebréore ndoikói mba'eve. Pe rréi omañárõ guare mba'épa oiko chuguikuéra, tuichaiterei oñemondýi ohechávo cuatro persóna oguataha hína pe tatakuápe. Upéi oporandu umi kuimba'e oĩvape hendive, Ñande piko nañamombói ra'e mbohapy kuimba'e pende pe tatakuápe? Pórke che ahecha cuatro oĩha hikuái ha peteĩ ojogua ánhelpe. Nabucodonosor oñembojave pe tatakua ypýpe ha hatã he'i, Pesẽ peẽ kuimba'e peservíva pe Dios ipoderositévape. Enterovénte opondera joa ohechávo Sadrac, Mesac ha Abednego osẽha oúvo pe tatakuágui ha ndoikoiha hesekuéra mba'evete. Ni michĩmi ndokáiri hikuái ha ni tatatĩ nahyakuãi hesekuéra. Upéi Nabucodonosor he'i, Ajépa ipoderosoite Sadrac, Mesac ha Abednego Jára. Ha'e ombou peteĩ ánhel osalva hag̃ua chupekuéra. Ndaipóri ótro dios ha'eichagua. Sadrac, Mesac ha Abednego ojedesidi kuri oñeñandutaha Jehovápe toiko la oikóva. Ndépa neñe'ẽrenduse avei ha'ekuéraicha? Muchas gracias mante Gustavo la nde lectura porãitére. Jareko jey dos preguntas ko lección-pe g̃uarã, he'i pe primera, mba'épa ndojapói va'ekue Sadrac, Mesac ha Abednego? Mba'épa ndojapói hikuái? Hermano Ángel. Omanda va'ekue pe rréi la oñesũ ha oadora hag̃ua pe estátua yvatete oĩva de órope hikuái. Enterovetéva ojapo aja, péro ko'ã tres, tánto Sadrac, Mesac ha Abednego katu ndojapói. Ndoadorái chupekuéra la ijestátua. Exactamente. Upeichaite, gracias, hermano Ángel. Ha mba'e la castigo ra'e, hermana Mirta? Ha he'i ke oñemombo va'erã chupekuéra pe órnope, ha oñembyaku siete vése, siete vése más voi ke la lo normal. Entonces, ha he'i chupekuéra Nabucodonosor ame'ẽta ndéve peẽme peteĩ oportunida. Ha umi tres kuimba'e he'i chupekuéra, Natekotevẽi peẽme ore oportunida, ndoroadoramo'ãi la pende Diospe, he'i chupe. Entonces ha'ekuéra ojedesidiete voi ojapo upéva, la Ñandejárape añoite Jehovápe oadora. Upeichaite, gracias mante. Eñeimaginamína el horno de la cocina reipurúva hína ko'ág̃a ndiko esembo'y pevépa, pero normalmente 300 reko umi horno aja. 3 por 7, 21, más de 2000. Calculamíntena upéva pe temperatura, pero ko'ã ko horno ndejaikuaái mboýpa aja. Impresionante. Pero mba'e he'i la otra pregunta, mba'épa ojapo Jehová osalva hag̃ua chupekuéra? Mba'e ojapo Jehová osalva hag̃ua los tres hebreos? Hermano Francisco. Ojerovia hag̃ua hesekuéra, porque ni peteĩ iñakãrangue ndokái ni nahyakuãi okái hague, entonces okuidaite voi hesekuéra. Ha pe rréi ohecha voi ha oñemondýi voi he'i, porque oikuaa que tres o tréspe oñemombo, péro umi soldádo omombo va'ekue chupe omano, ha ha'e ohecha cuatro oĩha upépe, entonces ojehecha la peteĩ ánhel okuida hague hesekuéra. Excelente, gracias mante hermano Francisco. Entonces ñapensamína ko'ág̃a mba'épa ñanembo'e Jehovágui ko relato. Mba'épa ndéve nembo'e Jehovágui? Hermana Amelia. Que Jehová en su momento apropiado ocuidaha la fidelidad de los siervos de él. Entonces nos muestra que su poder es tan superior a cualquier gobernante humano que ninguna amenaza en este caso es demasiado grande para estos jóvenes. Muchísimas gracias, hermana Amelia. Iporãiterei. Hermana Máxima. Ha upéi he'i Nabucodonosor, Ajépango ipoderosoite la Sadrac ha Mesac ha Abednego Jára, he'i, pórke ombou chupe peteĩ ánhel osalva hag̃ua chupekuéra. Ndaipóri ótro dios ha'eichagua. Ha péicha Sadrac ha Sadrac, Mesac ha Abednego este odesidi kuri iñe'ẽrendutaha Jehovápe toiko ra'yko. Gracias, mante hermana Máxima. Iporãiterei avei. Hermano Antonio. Jahechakuaa avei Jehová oguerahaitereiha en cuenta la irreputasión, pórke pe rréi he'i chupekuéra ndaipóri ni peteĩ dios pendesalvarã chehegui. Péro si oĩ ra'e, pórke Jehová upépe irreputasión ojekuaáta hína. Entonces upéva ha'e ovaloraiterei ha upéicha rupi ha'e odefende avei chupekuéra. Upeichaite. Excelente, Antonio. Gracias, mante. Ko'ág̃a jaleemi Daniel 3:18. 17 ha 18 ikatu jaleemi. Mávapa ikatu oleemi ñandéve? Daniel 3, 17 y 18. Hermana Sonia. Sonia Torres. Oimérõ oremombóta pe tatakuápe, ore Jára ikatu oresalva pe tatakua rendýgui ha ndehegui avei. Péro ndaoresalváiramo jepe, roipota reikuaa porã ore Ruvicha, ore ndoroadoramo'ãiha nde dioskuérape ni pe estátua de óro rejapokava'ekuépe. Gracias mante Sonia. Ñapensávo ko'ã mba'e he'iva'ekuére umi tres hebreo, mba'éichapa ikatu jaipuru ñande rekovépe? Ñahendumína hermana pastora, por favor. Ha jahecha ke pe governánte ojopy chupekuéra kuri pórke omoĩ chupekuéra la ivída en pelígro aja. Ha ikatu avei oiko upéva. Ko'ág̃a oiko voi heta pártepe aja ñane ermanokuérare. Péro ikatu avei ko ñande paíspe ikatu oiko en cualquier lugár. Omoĩrõ en pelígro ñande vída ha ñande jopy. Mba'épa ko'ápe ñanembo'e ke Jehová che chembo'e ke nodependéi la ñande vída la ser humano ndohundi o ikatu ohundi. Péro Jehovápe g̃uarã no aja. Ha'e ñandesalva, ha nañandesalva pe situasiónpe ápe ja ohasárõ hína peteĩ situasión ijetu'uetevéva, lomímonte ha'e ñanderaha en kuénta. Ha jahecha ko'ã tres hebreo kuri ha'ekuéra odesidíma voi kuri ha'ekuéra ifiél Jehovápe, ndaha'éi pe moméntope katueténte kuri. Ha upéva pe governánte oikuaa upévare péicha ojapo hesekuéra ha ohecha ke ha'ekuéra de igual manera ha'ekuéra ifiél Jehovápe. Ha upéicha avei che che ome'ẽ ejemplo porãitei. Gracias, mante, hermano pastora. Excelente. Ñahendomína Monsepe, por favor. Avei ikatu hína jahechauka ñande lealtad ñande rekovépe hína nuestra vida diaria, ojapo haguéicha umi tres hebreo. Ha'ekuérango no se dejaron llevar por lo que hacía la mayoría, ha upéva ikatu hína tuicha ñandeperhudika muchas veces. Péro chéve che anima ikatu hag̃uáicha cheporandu si siémpre umi mba'e ajapóva hína oagradápa Jehovápe. Ha akonfiáramo hese, ha'e katuete núnka ndacherejamo'ãi ahasávo situaciones ijetu'úva. Gracias, mante Monse. Porãiterei, hermano Oscar. Iporãiterei ajépa ko mba'e ohasa va'ekue hikuái. Ha ñanemandu'a pe lección pe semana pasada nde ya ha'ekuéra los tres ifiel kuri peteĩ mba'e michĩmívape, peteĩ hi'upýpe. He'i chupekui hikuái aja ikatu hag̃uáicha ho'u avei pe rréi rembi'u ajépa. Ha'ekuéra upépe ohechakáma ifielha hikuái Jehovápe ajépa. Ha ko'ág̃a katu ko'yteve nemohechaka a pesar de que la ividakue oĩramo jepe en peligro he'i natekotevẽi ome'ẽ oréve otra oportunidad. Ohechauka ohechauka hikuái ifielha avei Jehovápe en lo mucho aja. Entonces ñande avei ikatu ja jaaprende ko'ã cualidad porã orekóva hikuái ajépa la ñande ñande fiel en lo mínimo ha upéva ñaneipytyvõta ikatu hag̃uáicha ifacilve avei ñande ñande fiel hag̃ua en lo mucho. Excelente, gracias, mante Oscar. Así que hermanos, Pe lección ñande nañanderesaraiséiva ha'e toiko la oikóva ñande fiel Jehovápe. Ha ñanemandu'amína ko cualidad Jehová orekóva, Todopoderoso. Jehová ikatu ojapo lo que sea. He'i umi tres hebreo aja, Jehová ikatu oresalva. Jehová ikatu nepytyvõ resupera hag̃ua peteĩ mba'e. Jehová ikatu ome'ẽ nde álgo nde reikotevẽva. Péro ndojapóiramo jepe, mba'épa nde rejapóta? Nde leálta Jehovápe, ajépa? Entonces upéva ani núnka ñanderesaráiti. Jajedesidi jaservi Jehovápe, ñande fiél chupe toiko la oiko. Muchísimas gracias mante hermanos pene comentariokuérape. Muchas gracias avei ndéve Jesús rejapo porãitivi haguére kóva ko parte. Añetehápe heta lección iporãva ja guenohẽ umi lección-gui. Katuete ko atýpe jaguereko heta mba'e iporãva ñaaprende va'ekue. Por ejemplo, Jehová ikatúpa oiko ndehegui alguien estable? Otras lecciones prácticas. Peguerekópa algún punto pekompartiséva orendive? Peñesenti libre ikatu hag̃uáicha pekomparti. Mba'épa ndegusta ko reunión-gui, ko atýgui? José, por favor. Che gustaitei pe oñe'ẽva tape sagrado ajépa. Jehová ñaneinvita ñande ñaime ko tapépe aja. Ha ñande la ñane objetivo siempre ajépa ñane ñamantener lealtad fielmente Jehovápe ajépa hasta nuevo mundo peve. Por la che aaprendéva ajépa ñaimantene va'erã ko tapépe. Che añemantene va'erã ha ajedistrae-ramo ikatu inase. Por la che gustave aja Jehová oĩ ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha siempre ñañemantene ko tape sagrado iñorganización-pe. Upeichaite. Muchas gracias, José, compartí haguére. Hermano Lucio, por favor. Che chegustaite Darío oñe'ẽ sobre la estabilidad. Ha jaikuaaháicha ko mundo kua ayopéi ojejapete ñanderehe ñanemokangyséva. Péro omyesakã porãiterei ñandéve Jehová organización diferente herramienta ome'ẽ ñandéve. Ha che upéva aaprovechase ikatu hag̃uáicha avei aĩ porã momento ikatuhápe che aikotevẽ pe estabilidad. Upeichaite. Muchas gracias, Lucio, ikatu haguére compartí. Hermana López, por favor, amo jerepyro. Ha che chegusta avei pe video Cuerpo Gobernante oñe'ẽ mba'éichapa ikatu ajapo porãve che estudio. Muchísimas gracias. Katuete enterovetévape upéva ñandegustaiterei avei. Seguramente oĩ hetave punto peguerekóva, hermano, pero pekompartíkena upe rire. Pe ohóva penendive auto-pe, grupo de WhatsApp, mensaje, chegustaiterei oikoitéta. Mba'épa jahecháta pe siguiente semana? Jahecháta otra cualidad tekotevẽva ko'ág̃a jaguereko, pe py'aguasu. Jahechamína pe primer parte he'íva pe tema Ani rekyhyje umi mba'e oje'eva'ekuégui ndéve. Ha oĩ peteĩ video ikatútava pehecha ág̃a, he'i voi pépe ikatúramo jahecha ñande estudio de familia-pe. Jahechákena ikatu hag̃uáicha jajeprepara porã pe atýpe g̃uarã. Ko'ág̃a jaguereko alguno anuncio. Che aleéta peẽme peteĩ anuncio ha upe rire ñainvitáta ñane hermano Jesús Correa-pe ikatu hag̃uáicha okompleta umi anuncio jaguerekóva. Pe anuncio ha'e hína anuncio mensual de las cuentas de la congregación. Upépe he'i, Una copia del informe mensual de las cuentas de la congregación de enero de 2026 se colocará en el tablero de anuncios. En resumen, la congregación recibió un total de 770.500 guaraníes, puesto que los gastos de la congregación ascendieron a 638.120 guaraníes, el balance al final de mes es de 963.198 guaraníes. Kóva ha'e hína la anuncio aguerekóva ha upe rire katuete oĩta pe tablero-pe pehechaséramo ág̃a kóva ko anuncio. Jaguerekomi otro anuncio ha opytáta ñanendive Jesús Correa. Entonces, brevemente, hermanos, romombe'use peẽme algunas cositas. La reunión especial ko domingo g̃uarã, al principio kuri jarekóta ka'aru ñande grabado tema. Pero ko'ág̃a la congregación Paraguarí, los ancianos, ocalcula porã ha jaikéta suficiente cómodo ko lugar-pe, todos juntos. Entonces, ikatúta jaju las 9 g̃uarã, jahecha hag̃ua en directo. Ojejapóta peteĩ arreglo ikatu hag̃uáicha Grupo Guaraní de la Congregación Paraguarí y los hermanos de la Congregación Yaguarón ohechaséva Paraguarípe oike en la sala auxiliar. Pero upéva limitado, ta la mayoría a lo mejor jaikéta ápe jahecha hag̃ua español-pe con la congregación. Entonces, jahejáta umi hermano oikotevẽtereívape guaraní en la parte de la sala auxiliar. Ha upe rire la congregación Paraguarí ojapo hína peteĩ arreglo de recreación oho hag̃ua peteĩ arroyo-pe Escobar-pe. Ha enterovetéva congregación Yaguarón y grupo de construcción oĩ invitado. Ohoséva ikatu upéi oñe'ẽ chendie ág̃a péva en privado ñañe'ẽta. Pe visita del superintendente jarekóta del 24 al 29 de marzo. Ha entonces jarekóma ko'ág̃a la enlace omboúva el superintendente ñaanota hag̃ua almuerzo, estudio y revisita. Entonces umi ojaposéagui arreglo ko'ã mbohapy mba'erã toñe'ẽmi chendie, ambohasa hag̃ua chupe la enlace. Y para el siguiente anuncio, primero hermanos, jahechamína una parte de la Biblia. Ropensaba penderehe entero ko'ã sacrificio ojejapóvape hína ko tiémpope. Jahekamína Filipenses capítulo 1 ha versículo 3 en adelante he'i péicha, Che siémpre aagradese Ñandejárape chemandu'ávo penderehe, ajapo jave opaichagua ñembo'e penderehehápe. Che vy'ápe ajerure asy penderehehápe. Peme'ẽ haguére pene kontrivusión ojepredika hag̃ua umi notísia porã, pehendu ypy guive umi notísia porã ko'ag̃aite peve. Che ajerovia Ñandejára penepytyvõtaha pemohu'ã hag̃ua upe mba'e porã ha'e omoñepyrũ va'ekue pende apytépe og̃uahẽ meve Jesucristo ára. Ko'ã versículo ohoiterei penderehe, hermanos. Mba'érepa? Porque he'iháicha ko texto, añetehápe peẽ hetaiterei mba'e pejapo hína Jehová voluntad rehehápe. Especialmente ko tiémpope, ajépa, de repente osẽ la ñande proyecto y todos los hermanos peẽ peĩkuri contento, y no solo contento, sino que peapoya cada arreglo oñepyrũ guive. Ha upévare roagradecese peẽme he'iháicha ko versículo. Avei pende apytépe, hermanos, oĩ oapoyáva la, los trabajos una vez, oĩ apoyáva dos veces, tres veces y cuatro veces a la semana voi, y algunos más, ojapóva otros trabajos extra. Así que ko'ã mba'ére roagradeceterei peẽme. Avei umi trabajo ojejapóva hína fuera de la obra, ajépa, como cocina, lavandería, compra, transporte. Ha avei pe sacrificio pejapóvare ikatu hag̃uáicha mombyry jaju la reunionhápe presencialmente. Enterovetéva jajapo sacrificio. Y gracias avei umi omoĩva'ekue a disposición la ivehículo-kuéra ikatu hag̃uáicha umi ndorekóiva ou hendie. Muchísimas gracias mante hermano. Añetehápe ko'ã versículo-pe he'íva el apóstol Pablo por los filipenses, apóstol Pablo pendekuaa rire, la misma cosa he'imo'ã penderehe. Así que muchas gracias mante. Ha romombe'use peẽme hermanos, oĩha algunas necesidades jaguerekóva hína como congregación. Por ejemplo, el proyecto ocubrí heta mba'e ñande, ñande salón-pe g̃uarã, pero oĩ algunas cositas ndocubriria. Por ejemplo, peteĩ necesidad jarekóva ha'e que jareko peteĩ tanque de agua con un motorcito. El tanque ja jarekóma, alguien odonáma. Y los hermanos de la construcción ñanepytyvõ'imíta ikatu hag̃uáicha ja ñainstala. Pero jajogua'arã el motor. Jajogua'arã la motor con el automático. Ha avei ñeikotevẽ, como los hermanos de Paraguarí oreko una cámara para el Zoom. Ñande celular jaipurúva hína ja iportipaitéma, entonces sí o sí jagastáta voi upévare. Ha peteĩ cámara es más práctico. Ha avei ñeikotevẽta jaalkila peteĩ local para la conmemoración, Jaguarõpe. Ha upéva ndaha'éi ko áñopente, sino probablemente cada año ojejapova'erã upéva por la capacidad la ñane salón. Entonces, ko áñope g̃uarã, hasta fin de proyecto, hasta antes de la conmemoración, ñeikotevẽ 2.500.000 guaraníes. He'i haguéicha hermano Carlos, ñande fondo ko'ág̃a opyta 900 más o menos, pero upéva jareko hína gasto porque jacubri'arã los gastos propios de este salón. Hermano-kuéra de Paraguarí upéi he'íta ñande hína tanto ha'e la ñande gasto de luz, agua, internet, ñaipytyvõ hag̃ua chupekuéra producto de limpieza, entonces ñambohasa'arã chupekuéra una parte. Entonces esos 900 prácticamente ndaha'éi ñanemba'e. Entonces, básicamente ñaikotevẽ 2 millones y medio. Entonces, ikatútapa ñambyaty más o menos en 2 meses esa plata? Mba'épa ikatu ñanepytyvõ ñambyaty hag̃ua? Ñapensamína dos principios bíblicos. Primero, jahechamína Primera a los Corintios capítulo 16. Kóva ko principio ñanepytyvõta. Primera a los Corintios 16, versículo 2. He'i ko'ápe la Biblia. Cada semana pe primer díape, cada uno ikatumiháicha pemboyke va'erã algo perekóvagui. Pejapo va'erã ani hag̃ua peiko pembyaty plata che ag̃uahẽ vove. Entonces alguno oiméne opensa, Hermano Jesús, nde rembyaty jey va'erã plata porque ko'ág̃a ja hetáma jagasta hína. Jaraha la merienda, jaha sa'ive ñamba'apo porque jamba'apo la construcción-pe. Sí, jajapo va'erã upéva. Pero ñanetranquiliza ko versículo porque he'i cada uno ikatumiháicha, no hay un monto. Cierto? Osona tuicha, los 2.500.000 osona tuicha. Pero más o menos jadividíramo por las reuniones jarekóta hína hasta antes de la conmemoración, ñanderupytýta por cada publicador 8.000 guaraníes por cada reunión. Ese es un cálculonte. Ndaha'éike upéva he'ise que nde 8.000 remoĩva sí o sí nahániri. Porque ápe la versículo he'i cada uno ikatumiháicha. Ikatumiháicha. Entonces ikatúpa reñembo'e, eñe'ẽ ne familia ndi ha eñembo'e ko asúntore, ha ikatúpa emboyke pe ikatumiháicha, pensando en no, en, en ese monto ja ñaikotevẽva. Bueno, upéva opyta cada uno cargo. Otro principio bíblico ñanepytyvõtava oĩ Segunda a los Corintios 8:14-pe. Ñapensamína ko texto he'ívare. Ha kóva tuichaiterei ñanetranquilisa avei. Segunda a los Corintios 8:14 he'i péicha, Che ningo aipotánte enterove pereko jojapa. Umi mba'e hembýva peẽme toñeme'ẽ umi ndorekóivape, ha umi mba'e hembýva chupekuéra ideprovéchota peẽme, péicha entéro oreko jojapáta. Ko principio bíblico héra compensación. Alguien ikatúramo ome'ẽ 8000, oĩ porã. Alguien ndikatúiramo ome'ẽ, oĩ porãnte avei. Alguien ikatúramo ome'ẽ hetave, oĩ porãnte avei. Entonces pe sa'i ome'ẽva ha pe heta ome'ẽva ojapo la compensación. Ha he'iháicha ko'ápe la Biblia ikatu ojeguereko jojapa. Entonces péa ha'e la necesidad, hermanos, ha péa la romombe'uséva peẽme. Cada uno jaikuaa la ñane situación ipo'i la piola. Ha heta sacrificio jajapo. Pero roime seguro que peñembo'étaha ko asúntore ha ha'éramo Jehová bendición, opávo la construcción jarekóta la ñane motor, jarekóta la ñane cámara ha jaalquiláta la local. Entonces upéva ojekuaáta ág̃a mba'eichaitépa Jehová ñanevendesi. Pero mba'épa Jehová ojapóta mientras tanto ikatu hag̃uáicha ovendesi umi esfuerzo jajapóva? Ageo 2.8. Ageo 2.8 he'i que Jehová mba'eha la plata y el oro. Jehová mba'e. O sea que la che arekóva ha nde rerekóva ndaha'éi ne mba'e. Jehová oipurukánte ñandéve. Entonces Jehová ikatu opotencia hína umi sacrificio ikatúva guive jajapove jahupyty hag̃ua ko'ã necesidad. Así que roikuaaukasékuri peẽme peñembo'e hag̃ua avei ko asúntore ha ja'éma haguéicha ikatumiháicha jajapóramo umi esfuerzo jahupytýta. Muchísimas gracias, mante hermanos. Gracias avei ndéve Jesús remyesakã porã haguére la necesidad. Katuete Jehová ovendesíta umi arreglo ojapóva congregación. Ikatúnepa pepu'ãmi hermanos, ñamohu'ã hag̃ua ñande aty ko este diagua, jahajapurahéi hatã Jehovápe pe purahéi número 23. Péva héra hína Jehová Rréino oñepyrũma ogoverna. Oñemopyenda Apocalipsis capítulo 11 versículo 15. Upe rire ijapóta ñembo'e. Thank you. Ore Jára Jehová, añetehápe roñemboja nde ypýpe rome'ẽségui ndéve gracias eme'ẽ haguére ore ko linda oportunidad ikatu hag̃uáicha roñembyaty, roaprendeve ndehegui, roikuaave ndehegui, roikuaave ne sentimiento, ha avei roikuaa mba'éichapa nde oreipytyvõ ikatu hag̃uáicha orepy'aguapy ko mundo ijetu'uhápe, Jehová. Gracias rejapo haguére opa mba'e ko este día ore rehehápe, umi mba'e nde oreipytyvõ va'ekue ore roñandu nde mborayhu, ikatu hag̃uáicha umi mba'e rojapo va'ekue osẽ porã ha avei roĩ porã avei, Jehová. Rome'ẽse ndéve gracias avei ikatu haguére oreipytyvõ roĩ ko'ápe rojapysaka porã. Ha roje'ese ndéve por favor ikatúramo oregiami jey ja roguahẽ porã hag̃ua ore rógape ha péicha ko'ẽrõ rojapo hag̃ua umi tembiapo roguerekóva. Ebendesimíkena Jehová umi tembiapo roguerekóma como congregación ko'ápe Jaguarõ ha umi arreglo oguerekóva avei como congregación ikatu hag̃uáicha jehupyty umi mba'e oipotáva conmemoracionrã, por ejemplo, térã umi tanque, térã umi bomba tekotevẽva pe ýpe g̃uarã pe salón-pe, Jehová. Gracias, Padre, entero mba'e reme'ẽvagui oréve. Ha ko ñembo'e romog̃uahẽseve nde Ra'y réra Jesús rupive. Amén.